Udah langsung tuh tunai takut aja buku sono Ultra Entertainment YouTube channel lor. Thumbnail tadi lu kan buku mana tadi sama kan ada kak layo tini ni video takut aja buku song. Sini Tripura Raja tabuk. Je Tripura sarok ni bagai hamnya sawai tong nai te gunung kelai tong nai tini. Obna tinja sepai syukur bener baik kaham ke serai ke buku layan tes Himalayan takut aja buku song. Sini Tripura Raja koyak zona borok tonggo sini Tripura sarok no orai porai kelai nai. Te sini Tripura sarok Tripura Raja Asai se tabuk hanyo haitesa Bangladeshini wanjirok bai tabuk sini Tripura sarok satok jagai tongo te bo to khlai jagai besek ke bir mangai tong Tripura Raja sini Tripura sarok tangi omo hayang nan nangba obono tini norongno kaham ke budri sawana takuk tai bukuk song sini Tripura sa koyak jona wanjirok ni logi wo tong nai borok ni baginyo sini Tripura Raja Tripura sarok mas tabuk Jai khai jagya power kerei bujago tokjago khlai tongjago takutai bukuk song tangai hinggang ke sini Tripura sa koyak jona khasiani bagai tei borok hinggang ke tama wanchuk borok hinggang ke wanchugo sini bohok tei sini nok nukhung belai nai tok khlaioi jeng thangma keno payo ang jaga payo tabuk Orobo payo ama haikino jaga paimang no saisung simino genang khawoi ri rang khawoi oba haike thangnani musung bayo tei kebang ma Tripura Raja sini Tripura sarok besek ke abo gorib tong tei kerei besek kebang borok ni bagai hinggang ke mungsa wansok jagya mungsa khati jagya mungsa rinani hnei wansok jagya tamo hinggang ke borok je sapano ngai tongthun je lukurok jeng saisung kusu kotor ngai kolok kaithama kino payo hne se wansuk layo amoni bagui se sini Tripura sarok tabuk sek jorate Tripura Raja tongai tabuk sek jorate kolok kotor ngai maya te naithok ngai manja tamo hinggang ke wanjirok bai thono thokai jago thokai jamang no tabuk 2026 engkha ngai takutai bukuk song taibo tongo tamo hinggang ke chini borok chini Tripura satei tangai wansarok ni yango kha nangnani nang tabuk chini Tripura Raja ni Tripura salukurok koyak jona wanjirok ni logi himnai rok no kutuka hinka hinggang ke no tamo borok kha nango tei tabuk Tripura Raja je Bangladesh ni wanjirok phai tongnai rok no chini Tripura sarok buo togo eba bukhong bai phane hinka eba social media ni bising tipano borok walaika hinggang kino koyak jora chini Tripura sarok borok kha nango borok kha se nangnai jasake pano tangai hinggang ke borok already no borok link ni bagai borok kha nanglai onglayo hinggang ke bahai ke chini Tripura sa bahai ke kuchugo kasinai bahai ke develop ungsinai borok ni bagai no develop ongoi maya borok koyak jona oma haike wanjirok bai link tongo link ni pore botamo khlai je Tripura salukurok sia borok no thokaioi borok ni logi utung khlaioi tonio oma haike no sini Tripura sarok tamo hinggang ke terek borok ni hamya borok ni logi thangai wanjirok bai bayap ongoi oma haike no sini Tripura sarok no thokai sio sini Tripura salukurok gerija borok le tamo saimanai ba borok salfaike samung klayang ke maisi mosaya tamo hinggang ke salbrum no thiyasang ni bagai samung se khlai chai thangnani nango hingga borok ba te tamo saimanjak sina ba nung kaham sanga ke borok asibanya bukhamani oi thangpayo borok ni mungsa dos korei tabuk je sinai gyan gonang borok je sikito gonang borok bose omo haike hamya lama otlangi tongo chini Tripura sarok no bo tomung no siwi tongai bo wanjirok logi jeng thangya hne tongkha hingke gerija borok chini Tripura salukurok borok bo thangla khamon norok tabuk nugui mangkhana tabuk tai bukuk song social media besek viral ngai tong buba gra no sinia borok se korei mo jesik mokol nugya se bo buba gra ni sakai no ang bono hamjago hnei ang bono no bo dinani hinai se jeng social media kobang ma jaga no omo haike nukha naidi besek hamjaklai pura 25 bosor romoi bisnao thongarok klaijak bekreng simin tongsu khoroksa nana tei dadu
borok tamo hini saka ang buba grana hamjago buba grana ang bo dina musungo hini sao nadi bo bura borok si bo thonga ni si bo sai maya bo busike buba grana hamjagoi tong phiaba tei o tipra rajyoni kubuni borok no bo siya haifano chiniya habo hamjagya bo buba grana ka hamjago tei bono no bin mung bo mano bo bono hamjagoi bono no bo diwo nadi takutai buhuk song no boji nadi bo ma haike chini tipra samaya gna ro ba haike hamjak chini tipra sarok phiaba borok kaham no phiaba o je koyekjona borok ni bagoi se chini tipra sarok orai porai wngoi chini tipra sabai tipra sano bulainani toklainani nango hingka hingke takutai buhuk song tinini video norok ang boji ma khana kha khlaio norok ama haike no support khai tongdi tei norok video no sajagoi tongkano hingka hingke norok like bo kaisa khaisani ta pokdi norok ni bagoi teibo je sukpano kosto onthon tei video kaham tuboni bagoi sai toknai jotono no belai belai ke hambai।